פאר א דבר רוחני, אז די גוף באקומט כח און שכל צו זאגן פאר השם יתברך אלקי נשמה שנתת בי, די גוף אליינס ווערט נתקדש, די גוף אליינס באקומט א כח און א דעת אן די נשמה, די גוף אליינס, דאס קומט דורך לימוד התורה, דורך שמירת המצוות, דאס קומט, באקומט מען אזא מין כח, די גוף, א איד'ס גוף ווערט נתקדש און ס'ווערט, באקומט א מין רוחניות'דיגע חלק אז ס'קען אליינס זאגן, אזוי האט דער בעלזער רב געזאגט. און דוד המלך זאגט זיך א פסוק אין תהלים, צמאה לך נפשי, מיין נפש האט אזא גרויסע צמאון צום אייבערשטן, אזא מין דארשט, אז נישט נאר די דארשט, די נשמה דארשט איז דארשטיג צום הייליגן באשעפער, נאר ומבלי לעשות, דאס מען האט מקשר געווען דעם גשם מיטן רוח, אז. כמה לך בשרי, אזוי ווייט איז צמאה לך נפשי, אז אויף דעם בשר, די גוף, האט שוין אויך באקומען א קדושה, מען האט מהפך געווען חומר לצורה, אז נישט נאר צמאה לך נפשי, נאר כמה לך בשרי, די בשר האט אויך שוין א צמאון, האט אויך אן השתוקקות צו השם יתברך, ווייל די גוף איז אויך נזדכך געווארן דורך שמירת התורה ומצוות. אבער דאס קען אויך זיין דאס איז ענין פון רקידין של מצוה, די רקידין של מצוה איז ווייזט אז נישט נאר צמאה לך נפשי, נאר כמה לך בשרי, אפילו די גוף פון א איד הייבט זיך פארן הייליגן באשעפער, אויך אן התרוממות הנפש, האט אויך האט אויך א צמאון זיך מזדווג צו זיין אין הייליגן באשעפער. נישט נאר די נשמה פון א איד איז הייליג, נאר די גוף פון א איד איז אויכעט מלא קדושה און ס'הייבט זיך לכבוד לכבוד דעם הייליגן באשעפער, דאס איז צמאה לך נפשי, כמה לך בשרי, ווייל מ'האט מקשר געווען דעם נשמה מיטן גוף, דארט האט אזא עבדות השם אז די נשמה האט באקומען אזא קדושה אז ס'האט מקדש געווען דעם גוף, אז ס'איז שוין כמה לך נפשי, די גוף האט באקומען אן השתוקקות זיך מיט אן התרוממות הנפש צו הקדוש ברוך הוא.